Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini saya mendampingi Cak Sodik untuk di acara TV One iNews. Ini kita prepare, masih ada di Bandara Juanda, Surabaya. Guys, masih ngantri diajakin foto-foto. Persiapan untuk check-in dulu. Ya, lurus. Kelanjutan Anda sebagai open, thank you. Kita sudah sampai di Jakarta, guys. Halim Perdana Kusuma, acara pertama di Jakarta. Soekarno-Hatta itu kayak nanti. Pak Halim, Pak Halim. Dulu Bapak. Halim Perdana Kusuma.
Selamat pagi Jakarta. Kita sudah sampai di Jakarta, Jakarta Timur nih. Di sini kita di lantai 12 di Hotel Ibis, menuju ke kamar istirahat kita hari ini. Tet, ini nomornya. Jakarta sore ini persiapan menuju studio TV One. Bersama Cak Sodik, e-talk show. Sore Pak. Ya, sore. Kita cari makan dulu bisa Pak ya? Oh, siap. Ya. Pengen mangan apa? Cari warung yang makan ada kuahnya Pak. Siap. Ya, Warteg atau nasi padang, terserah Bapak Gue harus tahu endingnya nih. Gak bisa nih gue dibikin penasaran next episode. Sergap. Apa buser? Buser. Enggak tapi resepsionisnya kocak ya, membocorkan. Kan dia siapa kan gua kan ke situ bukan mau dicelaki gua, siapa tahu gua mau Berarti itu udah dipesenin ya? Berarti udah dipesenin ya? bisa jadi. Ya buktinya tuh dia udah ngomong gitu. Oh, ada perempuan yang kayak gini. Itu kan ya, lu jangan bilang gue ada di sini. Beneran mau ke sinetron. Kita masuk di studio TV One untuk acara e-talk show bersama Sodik. Halo Pak.
Masuk song satu itu dan masuk habis itu dan yang masih song dan buat perform cik cik lah ini Cek, cek. ini kan ya oke cik cik hari ini aku bahagia cuacanya cerah sekali kencang buat jalan keliling kota dan menikmati indah alam ini. Awas kita harus hati-hati di depan banyak polisi. Kalau nanti minggir minum kopi untuk selamat diri. Jika kami keamanan taati peraturan demi keselamatan pengguna jalan. Kita ini memang beda tapi tetap saudara, satu nusa satu bangsa. Lupa RRI. yang di part itu ada kayak orang ngomong hati-hati lur gitu ya. Itu berkarya dan berbakti itu berita ilahi. Narkoba membunuhmu, narkoba merusakmu. Ayo semua bersama perang melawan narkoba. Narkoba membunuhmu, narkoba merusakmu. Ayo semua bersama perang melawan narkoba. Narkoba membunuhmu, narkoba merusak. Menikmati indah alam ini. Awas kita harus hati-hati di depan banyak polisi. Tinggalkan kenyawan di peraturan demi keselamatan pengguna jalan. Kita ini memang beda tapi tetap saudara, satu nusa satu bangsa. Lupa
Satu segmen break untuk merokok. Di depan lagi nunggu selesai udah ngobrol makan iya Siapa? siapa bupati siapa tuh Kuncinya kopi sama rokok. harusnya tuh Gelas minyak kasih kopi aja biar nanti kalau emang kalah tinggal minum. pakai susu di depan. Talk Show TV One sudah selesai. Sekarang kita balik ke hotel dan waktunya untuk santai. Nanti malam kita jalan-jalan ke Monas, guys. Jakarta, selamat malam. Malam ini kita santai. Habis makan malam, sebentar lagi jalan-jalan ke Monas. Ada yang mau neraktir makan. Terus pokoknya makan tok. Oke lor, itu tadi perjalanan saya TV One baru pertama kali nih dalam hidup saya masuk TV One. Gak gampang murmur-murmur TV untuk proses untuk instan gak semudah membalikkan tangan. Istana yang digodok ya oke. Terima kasih semuanya, jangan lupa subscribe dan komen ke Albert Susanto channel. Jolali nak pernah aku juga sampai kehabisan ya. Gimana oleh sarapan? Oh iya dong. Habis santai, kita masuk ke kamar. Santai lagi. Dan kita kembali ke habitatnya. 12:25. Bahasa Inggrisnya piro itu? 1 2 1 5. 5. Yes. Welcome to 1225. This is my room. Yes. Welcome. Ya, lah ini. Jakarta mas. Jakarta mas. Pandaan lo. Gengsi Sibuk. Jakarta ribet. Lah, ribet. Macet. Macet mas. Di Brasel lancar mas. Paling ngarep matok iku ribet. Iya. Soalnya sotek dhewe sing nyetir mas. Ribet. Halo guys, malam ini kita mau jalan-jalan ke Monas. Nah ini Monas guys. Monas tutup tuguan Monas. Iki lho nang Monas. Tugu kandangan krembung. Biasanya melaku liwat Ondo saiki numpak lift, Bos. Tuh. Pak Lip mlebu langsung mudun dhewe ngene. Tibakno konslet gak iso buka. Pak, matur nuwun. Hati-hati. Iya, Pak. Bukan, itu Pak, itu Pak. Salah. Salah. Salah, guys. Iya. Sebutan kita salah, guys.
mlebune sing lali. Wis. Kita ke rumahnya Irwan The Academy. Kita gerbek rumahnya Kak Ir. Sehat Kak. Halo guys. Sehat guys. Wah iya. Putar balik ya Pak ya? Putar balik kan depan ya? Iya, ada putar balik. Mas. Mas. Halo. Ya, dari Pak. Yo, makasih Pak. Ya. Mana kaosnya? Ngono mau lho. Assalamualaikum. Ya. Artis mahal itu dia kalau ikut dong. Bos. Selamat pagi Jakarta. Pagi ini kita mau melanjutkan perjalanan kita selanjutnya. Nah dia Dik. Mulai yang Pasuruan. Oh mulai. Gak kerasa kayak gini. Kayak gini opo wis kari kabeh. Cari seneng boleh kan wit gedange. Kayak ngilang barang-barang. Termasuk plastik sekali. Barang. Wah. Pikun Mas, kari kabeh Mas. Dari Halim kita menuju ke Bandara Juanda Surabaya. Balik Surabaya guys. Pesawat ini. Tikar iki mriki pesawat. Pagi Kak. Pagi Pak, tujuan Surabaya ya. Terima kasih.
apa ini? Terima kasih. Dan alhamdulillah kita sudah sampai di Bandara Juanda Surabaya. Mulai guys, mulai. Pulang guys, pulang. Siap. 1, 2. Jemputan sudah datang. Ada vlogger kita ini, Mas Wawan. Halo Mas. Wih, udah nyampe Rin, nyampe. Serbeja. Kono aku. Ya, jelas sih. Serbeja kita. Surabaya gitu. Surabaya dah lho iki Mas Wawan ganteng. Mari potong rambut. Iki ngecemes tok wes diskari. Ngedit. Yo lek iso penggawean iku ora jopo ya. Jadi omalku juga. Anu Kak. Dong aja. Kang ganggu rumah tangga. Pada wis rumah tangga wis gak jelas. Rumah tangga ribet. Awakmu ono apa tak? Masih sing PK itu.